Gikaro kia mwanya gitinene kia muti, aria akuru ba Maasai ba nthiguru ya Kenya na nthiguru ya Tanzania bacemenie nturene ya Torosei, Kajiado, nikenda gucwira ntaira nkucanio na thina cia miunda na ugai bwa kithaka buria bwithirite buri gatigati kao kwa kagita gakaraja. Ni Maasai ba kuuma ja nthigurune ya Kenya na bangi ba kuuma nthigurune ya Tanzania, aria kwithirite na nkucanio kwa kagita kiri ugai bwa ithaka, aria bamwe bethirite bakiendekithia kithaka kigairwe bakai, na bangi bakiuga kithaka giki ni gikare kiri kithaka kia mwingi. Kaa kwenye ndani ya, anakaa kwa miti, kuna muhimu wake kusuluhisha watu ndani ya miti. Sio rahisi kuenda ofisi. Ofisi ni mambo ya sheria. Miti ni mambo ya mila. Kwa hiyo siendi kwenye ofisi kwa ajili ya anaongea mambo ya mila. Kwa hiyo kama anataka weke sheria, anaenda kwenye ofisi. Lakini kama hakuna sheria ambayo sisi anaongea kama kabila letu la Masai, anakaa kwenye miti. Na leo tumeungana viongozi wote kutoka mji wa Tanzania jirani, na pia hapa kutoka hapa pia jirani, na sisi kutoka eneo la Magadi na Lodokilani kwa jumla, tumejumuika wote hapa leo, na sababu yetu ya kuja hapa ni kilio ya kina mama. Wao wenyewe wameshikana wakilia kwa sababu ya ardhi na mzozo wa ardhi. Ekuru ba ntuura iji ni bethirite kinya bo bajukitie matagaria kathumba nikenda gutigira bakureta ngwataniro, aria bethirite bakithiurunka ntuurene cionthe gucwaa thiri na kinya gwitana kiri mucemanio juju nikenda akuru bao bethira bakiaraniria gucwaa ntaira ya thina iu. Sisi kama wamama tukaamua ya kwamba hatuwezi kubali eneo yetu iangamie, watoto wetu, uzao wetu. Tukajituma sisi wenyewe kama wamama, tukaenda Matapato, tukaenda Shompole, maeneo mpaka Tanzania, tumevuka mpaka mpaka. Tukaita wazee, wazee wa kimila, wazee wachaguliwa, viongozi wenye wanakuja kutupatia mawaidha, sisi tukiwe pamoja kama Torosei. Kina mama anakuja huku kumuita sisi kama Laibwana ni wa mila na desturi Tanzania, inakuja kushiriki kuunganisha. Kwa hiyo imekuja kutoa suluhisho ya wale watu ambaye anapigana kwa ajili wa ardhi ya Torosei. Ni mkutano uliowahusisha wana Akari ni bacoketie nkatho kiri atongeria baria bethirite bakigeria kureta ngwataniro gatigati kao na kinya ntaira ya nkucanio iria ciithirite cio kagita gakaraja. Wito wangu kwanza kwa wale viongozi ambayo wanatafuta amani ni kwamba wasimamie haki, kwa sababu kenye imepiganisha watu wa Torosei ni kwamba ardhi yao imepeanwa kwa watu wa nje ambaye sio wenyeji. Tunaomba kwamba wasimamie haki na ardhi hii irudi kwa wenyewe, ambayo ndio wengi, wale wengi wanasema ardhi irudi kwa wenyewe na ikuwe community land na watu wakuwe registered.